alanii hite-hite goarne debata ama, dot goarne anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarne tod di parbadia, na tumopalangit do tanoon. Amen. Pinuji ma debata si topalangit do tanoon, tangan na do na jumadihon nasa na tinopa, hatiuron dialiton ibana hira ulos, ibana pahebakon akal langit songon ribe-ribe. Ibana manggula-gulangi di aka aik bilutna pargijang. Huretana do di bahen aka ombuni, mardalan-dalan do ibana di atas habong ni alogo. Nunga di paojak ibana tanoon tu aka ojahan nai, asa unang lalo-lalo saleleng-leleng na. Halomohon Jahoba, jadi lehonon nama tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jahoba, jalahaposi ibana, asa ibana paturehon. Haleluya. Martangi yang mahita.
Ale Tuhan debata, aman nami para sirohan na sumurong. Macedenggan do ditopaho langit do tano do nasa isina. Jaladak hea ditadikon ho ulaw ni tanganmu. Pinuji maguarmu sa leleng-leleng na. Alabalga ni holongmu marhite Kristus anakmi. Nunga dibahen ho padan tu saluhut na tinopami. Jaladak hea diose ho padan naong binahenmi. Gok denggan ni basam do langit do tanoon ale amang. Mulak rata do asin ni roham. Jaladang marpasohoton denggan ni basam. Rap dohot nasat na tinopam. Hupuji hami maho ali debata ama. Anak dohot to di parbadia. Rap dohot salut akan na porsia di portibion. Hupestawan hami matiki panopaonmu di langit. Tano dohot nasa isina. Disadok HKBP sadarion. Hubayan hami ma minggu ekologi. Menang minggu hasadaon ni nasa na tinopa. Pauba maadung dot angguk nami gabe puji-pujian tuho ale amang. Pahisar ma tano naong tinopami nong sega ala hagijangan ni roha dohot hamokuso ni jolmai. Marhite pakokopon ni Yesus Kristus anak mi di haupinor silangi. Saibayan mahami saluhut na gabe jolma na tinopa na baru marhite todi parbadia. Amin. Hudul mamu. Marende ita sian buku Eden nomor 116 ayat 4. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion imanan nienet sian konfesi HKBP tahun 1926 bidu 5 taringot tu lingkungan hidup. Taha porsiari jala taha tidak kondo di topa debata do jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaon na di portibion. Ibana do napuna sude namang lehon Namang leon hanguluan tusude na tinopanay. Inganan pangulaon ni jolmai madarat laut dot hajang-hajang. Di lehon debatado huaso tu jolmai lau paulihon partibion di bagasan tanggung jawab nagok. Ulaw ni Yesus Kristus do paluahon jolmai nasa na tinopai songoni portibion sa diri. Marhiteon ta tidakon do tanggung jawab ni jolma panguluhon sude na tinopani debata asa boy ibana mangula hipas doot marsonang. Taalo do aka usaho na manegay likungan marhite na manutungi doot na badabay hau ditobak manang harangan. Taalo do aka usaho na mangolotihi aek doot aung nang aek panisiran na marisi rasun sian aka pabrik. Marhite so mangaturehon halalao ni aek panisiran. Pola tahe manegay aek sinumon suang songoni taalo do aka pencemaran udara na manegay parhosaan ni jolma. Atong rap manggidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangolohon nahobar tupatik nai. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulohon nahobar tupatik mi. Amin. Marede hita sian buku Eden nomor 410 sada ayat sada doa ayat tolu.
katopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami si topa saluhut, nung ngadenggan di topaho tanoon nang sude pangisina. Alay husegay hami doi alahagi jangon ni roha doat hamokuson nami. Asi maroham dihami oleh Tuhan, sese sama nasa dosa nami maradopon akan atinopami. Ale Tuhan debata, dipilit ho do hami lau pauliulihon tano natinopamon. Alay hurajumi hami, dakibul rohanami lau mangaradoti hasadaon ni nasa natinopami. Nahurang do parsitutuon nami maradopon akan natinopam na asing. Hola narikot tuduri nami sabing do hupar maul hami jala dang huingot hami na marsigatung tu hasadaon ni nasa natinopai do parngolion nami di tanoon. Asi maroham dihami oleh Tuhan, sese sama nasa dosa nami maradopon akan atinopami. Ale Tuhan debata kuhupar tapotopon nami do na jot-jot hupasobu hami akan humaliang hami dot bagas joromepe dak ias. Huparatopot hami do na macelosok rohanami manuan huhut pagoda-godakon hau umbahen nalam mohop jalam mahirtang portibion. Asi maroham dihami oleh Tuhan, sese sama dosa nami maradopon akan atinopami. Ale Tuhan debata disuruh dohami marbaritan nauli nasian Tuhan Yesus Kristus tu nasa natinopa. Alay jot-jot kuarsai hami akan natinopami marhitena husegai hami jala husiapon hami tobak laut dot langit inganan ni nasa natinopami. Asi maroham dihami oleh Tuhan, sese sama nasa dosa nami maradopon akan atinopami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasatan dosa. Songonon do hatani Tuhan Jehova. Ro mahamu tuau asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jehova. Tung surarara dosa muna songon abit bunga idadap botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sian buku de nomor 783 ayat 1.4. Tangihon hamu ma hatani debata turbuk epistel diari mingguon imana tersurat di buku Yohanes bidutolu mamuka sian ayat 10 tolu ro di ayat 10 walu tajahama marsikat soring. Dang adong nama nayak tu banua gijang
Dang adong nama naik tu banua gijang, ia so naung tuat isian banua gijang. Ima anak ni jolmai na di banua gijang ihian. Jadi songon naung pinatibo ni si Musa ulok i di halongonan. Songoni naik patiboon anak ni jolmai, asa dapotong hanguluan nasa leling-lelingna, ganup na porsea di ibana. Ai songonon do holong ni rohani debata di portibion, pola do anakna nasa sadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan nasa leleng-lelengna di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion, asa uhuman na, naik paluaon na portibion tahe, ubahen na disuruh. Dang si uhuman na porsea di ibana, ale anggo na so porseai, nunga hona uhum, ala so porsea ibana digoar ni anak sasada ni debata, ido sahatna. Martua doakan na tumangyon hata ni debata, jalan na opeopsa. Amin. Marede sian buku Ede nomor 377 ayat 1-2. Sadarion rap mamestawan tiki panopaon do hita do sude akan na porsea dilihat portibion jala disadok HKBP tapatupa do sadarion minggu ekologi marhite pesta tiki panopaon dohot minggu ekologion naing tarata-ratai muse haporseota pabuona tinopane debatado langit do tanoon nata tadda marhite Yesus Kristus. Marhite pestaon nang tapaingot muse dirita pabuana na sojolmai nagabe pamusaton saluhut na tinopa dohot nasa hanguluan daktar sirang jolmai siatano na ditinopa jalan na hinangolongan ni debata na tinobus marhite mudar ni anakna jalan di baru marhite todi parbadia. Marhite pesta tiki panopaon dot minggu ekologion disosoi dohita lomakang luhon hayason mangurui dohot pasidikon nasa ropak-ropak mamarangehon ngolu nadenggan maradopon na humuliakta mamarhamaol nasa nagtopa marpangotik jala jamot tu aek listrik dohot BBM jala sigop maradopon akat tadda-tadda ni hasesega ni natinopa ni debata di sadok portibion huhut matoruk ni roha di bagasan hadauloton dot pakatidakon tonta akan naung tinobus marhite-hite hamamate dot haheon ni Yesus jala marhite tondina dibayen hita gabe anak kaholongan ni debata marhite pestaon rap dohita dohot nasa natinopa lau mapakirimon jala mangula pasauton portibion asa tigor gok dame ias jala marudut atong
ta tidak pernah porsiotai songon nahina tidak poni dongata sa porsion disadok pertibion rap mahita madok au porsea de bata Jehova ido ama pargogona suatu dosa natumupalani dotan au porsea de Yesus Kristus anak de bata Jehova nasasabai iman tumurus si Maria nagabe-gabian sektor di perbadia andora suabuhan ido tohata natumona hernit di paumungan selatus nama terpada leban hau silang na tuat turu di tangan na mulak mengulu dari patuluhon nama naik tu surgo lahudu lisangon di bata Jehova amanai pargogo suatu rusani disimai mana panulak sobo tetanaon mangungi halala mengulu doa namate au porsea di parbadia jaladong saya hulia nabadia Huria atau panahala Kristen akan abadia doa dia sesat dosa doa dia kain yang baru mulang mengulur sogok langit halak mate dohot yang luar sudah. Amin. Udul mahamu. Tabegema kursian paduan suara sektor godung.
Kema tikting di Huriata. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 22 September 2024. Parjolo, goarni Minggu sadarion, ima Minggu pasapuluh pituhon, dung Trinitatis, doho topik, habal gaon ni Jahoba di bagasan sudena tinopa. 2. Padidion Nabadia, hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tu akka yang nakon ni Huriata pinabotohon tu natoras nanaing mandidion yang nakonna asa mengisi formulir pendaftaran. Tulu tikting naing marbagas, tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma ima goar Agus Pahala Simbolon MBA MSC, alamat Jalan Hidup Baru Tolu nomor 31, Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Anak ni amata Pandita Luhut Simbolon STH, tubuh ni inata Marisi Ripka Buru Silalahi. Dohot Orwana, Goar Elizabeth Pauli Cynthia Juliana Boru Sibarani SIP. Alamat Komplek Bina Marga RT 5 RW 2 nomor 48 Pondok Kelapa Jakarta Timur. Huria HKBP Jatiwaringin Resort Jatiwaringin. Boru ni amata Samuel Sibarani. Tubuh ni inata Grace Boru Siahaan. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 28 September 2024 pukul 8 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya di pasu-pasu tuhatama sakap parbagason ninasida. 4. Minggu Ekologi, sadarion Minggu tanggal 22 September 2024 tapatupa do parmingguan Minggu Ekologi dohot tema habal gaon ni Jahoba di bagasan sude na tinopana. Jala parminggono ni tapakedo acara khusus. 5. Parjamita Minggu, sadarion Minggu tanggal 22 September 2024. Parjamita di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 WIB ima Amang Pandita Dr. Nixon Siburian Pendeta Resort HKBP Petojo. 6. Acara pengapulion hari Selasa tanggal 24 September 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do acara pengapulion tu keluarga ni Amang Immanuel Tambatua Siagian Nahinan maringanan di Serbaguna A naniuluhon ni Pandita Ferdinand Huta Barat. Papituhon pertanyaan sektor sada hari Rabu tanggal 25 September 2024 pukul 10.30 WIB maringanan di Serbaguna A di Patupa Huriata do pertanyaan sektor Marsada na ni hasuhuton ni Nyonya Roswita Siagian Boru Huta Julu, keluarga Alan Siagian Inata Linda Boru Raja Guguk, keluarga Arnold Siagian Inata Patricia Boru Hutapea, dohot keluarga
Novem Gurning, Inata Ratna Borusiagian, na niuluhon ni Amata Pandita Ferdinand Huta Barat. Paduahon, hari Jumat tanggal 27 September 2024 pukul 10 siawib, maringanan di Serbaguna B di Patupa Huriat Tado, Partangyangan Sektor Sauduran, na ni hasuhuton ni keluarga situa Dr. Leo Hutagalung Inata Borus Simorangkir, keluarga situa Nyonya Sophia Hutagalung Boru Raja Gukuk, dohot keluarga Julius Hutagalung Inata Boru Marpaung, na niuluhon ni Pandita Liston Butar-Butar. Walu NHKBP Puncak Parheheon Naposo, hari Minggu 20 sia September 2024 Naposo HKBP Kebayoran Baru Patupahon Parheheon Naposo Jala Dohot Donasida Marhobas di Permingguan Bahasa Batak, Bahasa Indonesia pukul 8 WIB, Dohot Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB, Jala Dungsipul Permingguan Noni pukul 8 WIB di Patupado acara ramah tamah maringanan di ruang serbaguna A. Baksos Naposo, songon bentuk ucapan syukur kegiatan ni Parheon Naposo 2024, Naposo naeng patupahon bakti sosial di Panti Asuhan Hati Bangsa Jakarta Utara. Pinangido partisipasi ni sude ruas, baik dalam bentuk dana manang barang berupa sembako, pakaian layak pakai, manang akka alat mandi, boy mai menghubungi panitia Parheheon Naposo. Pasiahon Inahana, hari Selasa sahat Rabu tanggal 24 sahat tu tanggal 25 September 2024 Inahana Kebayoran Baru Patupahon Retreat maringanan di Bed Kesegaran Teresia Gadok Bogor, nani uluhon amang Pendeta Liston Butar-Butar. 10. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas nihuriata pashaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas nihurian natubu manang marbagas di tanggal 22 sahat tu tanggal 28 September saya tuhatama nama masu molotung adong ruas ni huriata nasota surat dope guarna di tikting na ulang tahun di Papua ma tuganup situa sektorna manang tu sekretariat parpudi akka tikting nasod ni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manangyakoni tujolo ni tuhata. Tabege puji-pujian sian paduan suara Inahana.
Marende hita sian buku ede nomor 780 sada, mamuka sian ayat sada, roh di ayat 4, huhut tapasahat mapeleta sada A dot sada B. Damena sumurung sian saluhut naroha. Imamangaramoti ati-ati dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhutna. Hatabata do namadong tiniti sanggar bahen huru-huruan. Jolo sinukum marga asa binoto partuturan. Amanginang sa tabi ala odo pehamidison mabaritahon barita nauli cumulo mara hupatadaho kami diri nami
Ia hami Padita Nixon Siburian mangulang di HKBP Petojo Jala Inata Natalina Borusitohang Rabdo hami dison tolu madak dana dilehot Tuhatta dua mabawa sadama boru songoni majora amanginang tu singkat na partinada anta saya tubuh ma aka parsauran nauli parsauran nadenggan horas manihita salihukna barita nauli nagabe bohal di tonga-tongani minggut tadi bagasan obason huene mang sian surani parpesalmen di biddu 104 ayat sada sahatu ayat tolu dohot ayat 10 tolu rodi ayat 24 tamang jala une marak molotajaha marsika soreng puji majahuba ali tondikku nabulun situtudoho ali jahuba de batakku marpahian hasanga padohot hamuliaon doho Hatiulon dialik ton bana diraulos ibana pemebakon akal langit songar rimbi-rimbi ibana manggulang-gulangi di aka aik bilut na pargijang huretana doho dibain aka obuni mardala-dala do ibana di atas habong ni alugo ibana pasobur akal siapa duen apa jadi-jadianmu utong kanoan ibana patubuhon duhut-duhut dipinahan dohot ikaw rata bain parulian ni jolma laho parwarhon roti siat tanoon butongan maakahaw ni Jahuba akahaw ares ni Libanon akana sinuan naing akabedu do na puna dolog akana tibui haperusan ni aka atwa sudo akadolong batuk hodo mabain hahulumun jadi tubuh maborngin disima gumamang saluhut binatang harangan bicar mataniari mangisuru manasida laho manggopang tubagasan liang nasida luar majormai tumokok tulaoni api netu anna rasa bot ali tung nalan situtudo akka jadi-jadiamu ali Jahuba saluhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran tungguk jadi-jadiamu do tanoon olak nima sahatna Urian itu hantang hiau mengajar perguru malua pelajar sidik kudok songonon Allah itu menciptakan langit dan bumi berapa hari dok nasida onomari setong dei amang inang setong hari ke-7 dia istirahat. Lalu pertanyaan saya, hari ke-8 Allah itu ngapain? Yang kemudian hari ke-9 di bata marhuah. Hari ke-10 di bata akarijona. Molo onomari do di bata manopang
Hari ke-7 dia beristirahat. Lalu hari ke-8 tumbuh pertanyaan. Dia sedang ngapain? Apakah dia memandang-mandang? Apakah dia tidak bekerja? Apakah dia hanya menikmati doang? Atau memang olan nama mereng-mereng nama ibana? Ama kadongan. Toturang prinsip dalam hidup ni debata di bagasan panopau. Nah parjolo iko dohonon tadong, Allah tidak pernah diam. Allah sebagai pencipta dia tidak pernah diam. Allah sebagai panopadak kiai bana makohom. Alai satu yang lebih mahal dalam hidup di bagasan ngulu panopau ni. Sekalipun Allah menciptakan dalam 6 hari. Debata manopa selama onomari. Hari papituan ibana istirahat. Alai anggo hari pawaluan dan sampai sekarang. Dia tetap bekerja. Alanido. Neng tabereng ma di dalam panopau ni debata. Dalam ciptaan Allah. Iko dohonot tado. Allah tidak pernah diam. Allah tidak pernah diam. Allah tidak pernah berhenti. Allah di dalam penciptaan itu. Allah selalu berkarya. Dan selalu setia ke dalam panopaon ni debata. Allah ni ipar pesalmen di tonga-tonga ni turpukon. Adong di Papua tolu rumang ni panopaon ni debata. Na parjulong di guarido debata prekreasyo. Na marlapatan ma na manopa siya naso adong gabi adong madebata. Jala itu kelebihan Allah. Molojol masinuay ngondo. Apapun yang bisa kita ciptakan. Alay nunga adong sumberna. Alay anggo panopaon ni debata adalah bersumber dari yang tidak ada menjadi ada. Atong habal gaun ni panopaon ni debata. Nah paduahon di guarido di dalam penciptaan di debata adalah providensia Dei. Nah marlapata bahwa Allah itu bukan hanya menciptakan, tetapi dalam ciptaan Allah itu Allah berfungsi dan bertugas sebagai pemelihara. Nah mangihun kreasyon kontinu. Nah marlapata Allah tetap menciptakan di dalam bentuk sejarah permuluan ni jolma. Kamanginang tulu bentuk panopaon ni debata alay na makakam saluhut naon bahwasanya menggambarkan habal gaon ni debata na macai luar biasa di dalam panopaon bahwasanya Allah menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada, tetapi tidak berhenti sebatas itu. Allah bekerja dalam pemeliharaan. Alani ido molo didog suku-sukun marhua do debata ari pawaluhon satu ari nuai. Allah bekerja, Allah menciptakan segala sesuatunya, tetapi tidak berhenti dalam penciptaan, tetapi Allah tetap memelihara sude aka jadi-jadian. Alani ido kamanginang molo tasua jagung boy tubuh. Itu bukan upaya dan usaha kita, tetapi adalah karya Allah. Alani ido kita kajol boy marpino pari itu bukan kinerja dan usaha kita. Aleko pos rohanta semata-mata adalah karya Allah yang lebih agung. Allah ni idu akayana kota boy tumbuh kembang. Sian hame meto satu nabalgana sida. Itu bukan usaha kita. Nangala ni si pangano ni alay usaha ni debata. Karya ni debata. Allah ni idu hitan waing boy sehat-sehat satu di bagasan obason. Mari kita rajumi. Ini adalah pemeliharaan Allah. Tangan ni debata, provedia ni debata do on di tonga-tonga ni ngoluta. Molo pegodang akahama olo ta adopi. Tetapi mari kita merasakan penyertaan Allah, pemeliharaan Allah. Songon jadi-jadian na di bagasan ngoluta. Allah ni akamang inang marhidehite turpuk di bagasan sadarion. Di patadao parpesalme do marhidehite turpuk ta di bagasan obason. Isedo debata nasa sitong. Na parjolo di guarido ia debata ima debata na marpahean hasangapon dohot hamuliaon. Kobarani do kita mado parpesalme dison adalah debata na sangap, debata na mulia, debata na marpahean hamuliaon. Kenapa? Iko barani do parpesalme dison hanya Allah satu-satunya yang bisa menjadikan demikian.
Ola debata do na boy manop panasongonon. Alani idi do ibana ma namar pahian habuliau ma ibana. Parpesalmen itu menggambarkan kebesaran Allah. Habal gaun di debata. Alani i pesalmen 100 opaton. Idok doon ede panopaon. Bersuka cita oleh karena kejadian. Bersuka cita oleh jadi-jadian di debata. Alani ido molo tabereng di ayat sada di si digambar ko parpesalmen debata namar pahian hamuliaon. Napaduahon di do parpesalmen do ise do debata. Ima debata namar pahian hauloson. Namaruloson hati uron. Atau gambaran na dison kembali ke dalam panopaon. Hari pertama na jinadion di debata ado tiya manginang. Hari parjolo hati uron terang. Itu alani asa di dodo Allah itu adalah awal dan sumber terang. Hal debatado sumber ni hati uron jala di bagasan debatado hati uron jala ibana do hati uron ni atong habal gaudi debata adalah membawa terang di bagasan nguluni jalma. Kamanginang nama jakon hati uron nama jakon debatadoi nama jakon debata nama jakon hati uron do atong nguluni jalma namian di bagasan debata majakon hati uron na yang dipangido hita hiduplah dalam terang ni debata. Napa tuluhon ipatadaw parpesalme donwang ia debata adalah sumber kehidupan. Molo tabereng do di ayat 10 tolu nakani satu ayat 24 di pajojor do bahwasanya Tuhan itu adalah sumber kehidupan. Di batubu do akaduhud. Allah itu menumbuhkan. Allah ni do saudara nakaning bahwa Allah tidak cukup sekali menciptakan. Dakola tubuh duh di Allah di batubu do muse akatubur-tuburna. Alani itu sampai sekarang bahwa padi eme di tonga-tonga di Portibion dan tidak berkesudahan oleh karena pemeliharaan Allah. Alani ahai sumber kehidupan atau debatan dabal gay ima sumber hangoluan. Namangihu di do songo sumber hangoluan debata di ayat 15 takas di do bahwa debata mangalihon anggur naboy mabelas rohani jolma. Alani ido kamanginang mulu tubuh kelas ni rohani hitam. Jangan kita menganggap itu adalah upaya dan usaha kita sendiri. Tetapi mari kita buktikan benar-benar Allah berkarya dalam hidup kita. Kamanginang itu lah boy. Alani itu sukacita yang datang kepada kita jangan melupakan Allah. Kan jujur di nama asa di tonga-tonga di ngulut tahun. Isi do debata di hitam. Jujur atu si hola debata dongan nama rukil do. Anggo debata nama las ni roha jarang. Alani aha ay hola marukil hita. Ago Tuhan to gumaaw. Nah, apalagi kainahan nate. Hola ni nama pangalualuan. Hola na dong na sulit. Oh Tuhan. Mau apalagi mau dihami akan naposoon. Kami jadikan Allah itu hanya Allah yang marukil. Bahkan di Facebook peholan Allah nama digorahami. Tetapi pada saat kita bersukacita, kita jarang untuk menyebut nama Allah. Hola rolas ni rohai. Terona mahami akan naposoon. Itu dia kita. Mardeleni. Turin na nama. Mangalakon na adongonin na nama. Sehingga Allah itu siapa? Jujur matado Allah itu cukup yang turut menderita. Lalu bagaimana kita katakan Allah gitu, Allah yang bersukacita sangat susah dalam hidup kita. Manginang parpesal membandok di bagasan bason Allah itu adalah pemberi dan sumber kehidupan. Atong ikobarani hitamado tanpa Allah hidup kita akan sia-sia. Ayat 16 didok dakola jolmai disarihon butongan dohau ini. Nabayak kuma hau bui butongan baheno ni debata. Ima dia saplonom. Dinyatakan bahwa bukan hanya hidup manusia itu dan diramoti songoni, bukan hanya hidup manusia dan dijaga-jaga boti. Alai sudah jadi-jadian di debata, makilala padonganion di debata sehingga molo tabereng do akahau boy bagak bertumbuh dia bagaimana dia merasakan karya Allah dalam hidupnya. Ayat 17 muse dido garipidong pe marasarma disi. Kamanginang tugas tanwang. Kenapa ragu lagi kita dengan hidup ini?
Wah, sabi, lomo kita dengan hidup ini. Wah, sabi mabiar kita. Taringo tunggu tahun. Unang belomos kita, jangan khawatir lagi dengan kehidupan kita. Di pajojor perpesalmen di tonga-tonga di turpukon. Sesungguhnya Allah itu adalah sumber kehidupan. Sia tanaman, sia tumbuhan, sia nakapidong, sia nakahau. Di sario debata jala salunay adalah untuk kebutuhan manusia. Lalu pertanyaan sekarang, kenapa mesti ragu lagi kita dengan hidup ini? Atong tahap persiaima perpesalmen mado dia adalah sumber kehidupan. Atong sama ngulu kita bamangalua lumah hitam tu ibana namangihud didong bahwa Allah mengatur segalanya partikian molo tabereng do memang di ayat namangihud ayat 15 ayat 24 idok songonon asa debatado na mangalehon hakulumun jala debatado na mangalehon hatiuron. Artinya di sini Allah mengatur segala waktu. Allah mengatur segala partikian. Alani ido di topa debata do mataniari doho bitang. Holan memisahkan arian doho bornya. Atau ada tugas ni colmei. Kembali ke dalam itu. Allah debata do mengatur partikian. Jangan sekali-sekali mencoba kita mengatur partikian. Tetapi kita adalah menggunakan waktu yang diberikan oleh Allah. Alani ido asa halak na porsia iko bagang jala ulima mamake waktu nanilehon ni dibata di bagasan ngoluta. Waktu itu adalah pemberian Allah. Partikiani adalah nanilehon ni dibata. Atong jangan korupsi di dalam partikian. Kamanginang jujur do tarela-ela kita alani partikianon. Jujur do kita mada butuh bagasan pangujunan alani partikianon. Apalagi mah di zaman now, di zaman nuengon. Ngai dia ho eda OTW. So binota na OTW itu dia. Jalan mabiar le bolo daudo pe. Mabiar le mado idia. Ngai dia ho lagi di tol. Nah. Apa nang binota na 3 kilometer na yon. Alani ido kita sering menggunakan waktu yang tidak kita pemiliknya. Gabi menggabusi waktu. Alani ido jangan korupsi dengan waktu. Karena waktu itu adalah pemberian Allah. Mari kita manfaatkan waktu itu sesuai dengan waktu yang sesungguhnya. Perpesal memando iliad do borngin. Asa bui istirahat. Iliad do arian. Asabu kita mangula. Iliad do hari Minggu. Asabu kita marminggu. Atau semua sudah ditata dengan bagus. Ada tugas ni jolmai. Tugas ni jolmai. Hola mamake nama. Kenapa sulit untuk mamake? Kenapa sulit kita untuk mengulahoni? Puasa maul kita dengan menggunakan apa yang Tuhan beri. Alai nanilehon di debatape. Olo makulit kita. Masa dang rohamu inang. Na marinahan na narimingguy na minggu na salpo. Tau mak ro apala parumain ni tetanggakku. Sabi no, tak nahubungan ni. Ibu pahopuna na. Jitu si doho daang. Daang ano kubungan nalay tapeleset doi. Penggunaan waktu dan kesempatan. Selalu dong kita menghindar di angka penggunaan waktu yang tidak bisa kita terapkan. Alai selalu kita membela diri. Alania kamanginang parpesal memando. Waktu itu adalah pengaturan di debata. Atau dohonom batu kita selalu. Nah, berdayakan waktu itu selagi Tuhan masih memberikan tuh kita. Manginang mabiarau 1, 2, 3 tikio niliar depe tuh kita. Dang binotoi. Sonari pagi manugut arian. Ano borngin. Yakin dohamu lianon na depe borngin tuhamu? Yakin. Molo dang ilia boha. Kanino nuay. Alani ondo na nilion na depe dihita. Waktu arianon. Atau mari kita berdayakan arianon sebaik mungkin. Adonai usodung tatinggal ko ni bana selagi dia mangaleo tiki dihina atik boha anom malam dangilio bitiki tita ida buru gurning anggoriho anom malam dangbe holan arianon at lain nado
Alani ido, selagi dia masih memberikan waktu kepada kita, jangan sia-siakan. Unang tapar bolokon, tetapi manat mahita menggunakan mamake tiki nanilehon ni debata. Waktu itu adalah mahal. Manginang marhite-hite turpok di bagasan obason isukum matuhita nuain. Di bagasan ngulut tahun isi do debata. Dalam hidup kita ini, buido nuain tarajumi siapa Allah itu. Manang tatanda do pedibata. Manang tatanda do ibana. Ale juk do ita paula sa tatanda. Kamanginang oman persoalan dalam hidup kita ini. Molo awan dong tatanda takas do tatanda de batang. Alai dalam hidup kita ini sering do kita pura-pura tidak ido. Alani ido, alana jodoh, pura-pura kita tidak kenal Allah, maul kita manada pembahenan ni debata. Sehingga apa yang kita rasakan, apa yang kita terima, hanata jalo seolah-olah adalah kekuatan dan kemampuan kita menutup mata kita tu pembahenan ni debata. Alani i hosa hanguluan harta yang termahal di bagasan obason. Sotung lupa kita adalah pemberian Allah na argado pe. Alani ido isi do debata di tonga-tonga ni ngulut ta sinuengon adalah pemberi kehidupan na manarihonau na mangalihon sudi nariko diau atong ahado tugasta. Mari kita hargai habal gaon ni debata. Godang do na pinatupan ni debata. Naung tajalo di tonga-tonga ni ngulut taon alay dang ta argahon. Banyak pemberian Allah dalam hidup kita ini. Ngagodang akan anilengon di debata. Alay jujut do. Kurang malo kita mangargahon pabahenan ni debata. Alani i parpesalmen manggorahon di bagasan obason. Debata sitop pasaluhut. Debata na mangalihon saluhut na. Alay tugas ni jolmay ima. Dongan ni debata mempermudu-mudu. Memelihara nanilehon ni debata. Kamanginang idu kelebihata sian akka jadi-jadian na asing. Idu kelebihata sian panopaon na asing. Atau ikut dohonot tado manusia itu adalah mitra kerja Allah di dalam penciptaan. Hola tuhita doi, hola kita do dongan ni debata maparmudu-mudu memelihara akka jadi-jadian ni debata. Alani dalam hidup kita ini jangan melupakan pemberian Allah. Tanggung jawab nih halang nama jalo sileho-leho ni debata parsidohot menjaga memelihara pambahenan ni debata. Atong di parade debatado saluhut narikot di bagasan ngulu ni natino pana. Talu mobi mahita jolma. Di parade debatado saluhut. Atong ahado tugas tang asa mangulu hita. Asa rap mangulu sudi akan natino panay. Atong ikaw mga rajumi do hita, unang behita mabiar, unang lomos be di tonga-tonga ni nguluta. Asa sada jaminan dalam hidup kita, Allah tidak membiarkan natino pana hakurangan. Allah tidak membiarkan sudi akan natino panai gabe dapotan hakurangan. Allah selalu dipasikop doi marhite-hite asini rohana. Manginang atong marhite-hite turpukon. Di dalam panarihono ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Bagaimana Allah berkarya di panopaon ni debata. Sada tugasta jangan ragu lagi kita. Di akapabahenan ni debata. Di panopaon ni debata. Alemar hite-hite turpuko di suara hodo hita. Atong mangula majol may rap doho debata. Laho maparmudu-muduhon. Sudi aka natinopa ni debata. Alas di sario debata, di lego debata, jala habal gaon ni panopaon ni debata. Sangat luar biasa doi dalam hidup manusia. Tugas ni jolmai na parjolo unang mangiburu tudongan na majalo basa-basa ni debata. Kamanginang maragam do si leho-leho ni debata tuganub jolma hobar turiko na. Dang saru pada pasu-pasu tu hamu. Dang saru pada pasu-pasu tu hamu do tu halakan. Ale meragam do si leho-leho ni debata tuganub jolma hobar turikola. Dan Allah yang memikirkan itu. Atong tugas ni jolma. Jangan sekali-sekali mangiburu tunadisia memunai.
Unang sekali-sekali mangiburu tu habirang mone. Alay rak mencicipi mahamu, mencicipi mahita si lehon-lehon ni debata dalam hidup kita. Unang pola dong suku-sukut. Bahasa malo onate. Habi au oto. Lu jahita malu kuning. Bahasa baga ko nate. Habi au tong do bagang. Bahasa on ate. Jangan pertanyakan itu. Karena memang Allah memberikan dengan berbagai hal. Allah memberikan perbedaan di bagasan ngulu ni jolma. Amangina utabay saotik sarupa doh ngulu pardongan saripeo. Saya katakan itu kepada moloneng mamasu-masu pardongan saripeo nau. Udo. Ahado modal ni debata pada muhok kamu. Sada do. Karena kalian berdua adalah orang yang berbeda. Ngulu nasarupa hamu. Dan mungkin pasada online. Alai karena kamu adalah orang yang berbeda, maka kamu dipersatukan. Atau suami dan istri harus bersyukur dengan perbedaan. Tuhan ini mama rasi ngau. Doh inatan asa sau tau. Doh haholongan di rohakon. Anggo sarupa hiadang. Alani ido atau apa itu? Panopau di debata dalam perbedaan itu menjadikan orang menjadi satu. Jadi molo adong akan keluarga unang sido sada tabasada di keluarga sama dengan sada inna. Ang tohoy. La idia kamu belajar sada tabasada tetap dua. Lah di tonga-tonga di keluarga tidak bisa. Satu tambah satu tetap satu tidak bisa. Alai mohado ngaduai bisa saling menerima itu na marga. Alani di tonga-tonga di parnguluan pun tidak jauh beda. Alani jangan kita bertanya kenapa saya berbeda dengan dia. Adalah hamoraon kekayaan Allah. Bahasa ausongonon ibana sonon jangan tanyakan. Adalah kekayaan Allah. Alani ido hala nama Jakob panopau ni debata dalam hidupnya sotung tubuh roha pangiburuan itu di tengah-tengah ni ngulut tahun kamanginang omba nujuk masa jala omba najuk makor dosa di bagasa kita gudang dojolma naung naik tensi stres di bagasan nguluna mamereng donganna dona sukses ibana stres ada mungkin opa sebut sukseson dah. Ayo tiba de biasa, ngahu tadi. Mulai dah ngahu tadi turunin na dong. Nang mungkin ni. Alani hita madok dang mungkin alai bana nga semakin maju. Dang boy sena. Alani jujut tidak hita mengatur kon debata. Jujut tidak kola pikiran ta mengatur kon. HP yang nyata pangalehonon ni debata tidak bisa terjangkau. Ni jolma odona setaat pusi. Alani ido bagi orang yang percaya jangan katakan impossible. Jangan katakan tidak mungkin. Semua itu mungkin ketika Tuhan berkehendak. Alani i songon akan na porsi yang kita asa ido pangalehono ni debata hobar turiko na di bagasan ngoluta. Jala tadok me. Amang inang yakin duaw. Gudang do pangiduat tadi tonga-tonga ni ngulut taon na sodioloi debata dope. Amen. Itu, saya yakin dengan itu. Gudang dope sileo-leo pangiduata naso dioloi debata. Alai songon akan na porsinya itu sedung madele kita. Alai kodongonot tado upikiran do debata di bagasan ngoluta. Unang tapak sahot tu debata. Jangan kita mengancam debata. Bereng matuan. Moldang lihat kok. Hari minggu kalau sumar minggu aw. Daw. Ada dohonot tu debata pangelekon. Alai diginjang ni pangelekon ni kobarani dotok kita mado. Nahu pangidoon saka mumang ido je molo dangili ape hita molo ngasak ni debata akan mendatangkan sukacita ibana do sumber las niroha napa duahon kamanginang panari holo ni debata mari kita cicipi pelan-pelan sehingga bersyukurlah senantiasa molo bersyukur senantiasa molo olo do hita makamuliatehon unang marungut-ungut dah, odon waing ungut-ungut di bagasan ngulu ni hita halak batak tarlu mobi. Ahape na masa marungut-ungut. Sehingga halak na marungut-ungut ingot tamu mah tidak akan tenang hidupnya. Itu, saya ada peyalang kurang. Nah, dua non yalang apa udah ku gebelak butong iba. Nah. Sehingga tidak ada hasonangan. Halak na marungut-ungut tidak akan ada hasonangan atau ngulu ni akan na porsia harus selalu
bersyukur. Kamanginang, apalagi kita kena matua, malu hacit anon si majoja tau sabariba, botamur si majoja tange, pan, hacit kaki sebelah, bersyukurlah. Melihatnya mah Tuhan dang dua capaton. Molo ngaci dua jam, beranilah bersyukur. Mau lihat Tuhan, mau lebih haji paton dan dua cadang bermardalan, alebu hidup ya hudun. Molo ina mah, molo ngaji dunuain tanganon, mau lihat Tuhan, sabari berpetangakon haji. Selalu bersyukur. Molo ngapia behidan wai, mau lihat Tuhan, nang pengapia kau, alebu hidup ya masih panganon. Bersyukur selalu, molo ngapia kita dang boy masih panganon, mau lihat Tuhan, mau lebih dang boy yang manang marhua, alebu hidup ya marhosa. Molo dang boy be marhosa, ulang bedok mau lihat pahohoma. Berarti kita nggak etam mati. Olah ini apa? Menutup rasa syukur itu ketika itu diakhiri segalanya. Kamang inang ngulu ni akan porsia harus selalu bersyukur. Ngulu ni akan porsia parpesal memado panari hono ni debata yang sangat luar biasa membawa hidup manusia selalu hidup bersyukur. Namangihu jalan aparpudi sahali naung ditetapkan di HKBP di Hurianta Minggu Ekologi. Totura diundang dohita, diajak dohita di Bagasan Obason. Bagaimana kita hidup untuk ikut juga berekologi. Atau merasakan perasaan ni akan natinopa na asing. Mungkin molo maul peon ala iko barani dohita mando ikut berpartisipasi mabuan akan natinopai iko dohot marlas niroha. Iko dohot do sudi natinopai mamuji guarni debata. Sudi na di Portibion adalah jadi-jadian ni debata. Atau hita jolma dongan ni debata maparmudu-muduhon. Mangarawat padenggaton pauliulihon jadi-jadian na. Atong tugas ni akan na porsia akan jolma na porsia nuai di minggu tadi Bagasan Obason Minggu Ekologi. Bagaimana kita mengajang asa dohok ma sungai pe marede mamuji guarni debata. Mohado muse asa alugui pe dohok ma marsura-surang pasangapon guarni debata. Dohot aka hawi pe, dohot aka pidungi pe atau ikut kita berpartisipasi lahu menjaga kelestarian ni lingkungan ta. Atau di tengah-tengah ni ngulu. Holanon dang pola tadok kebersihan adalah setengah daripada iman. Hay ado hubereng songoni sada gereja di sada huta. Iba ini si hana. Ado karena ilokoton spandukna. Kebersihan adalah setengah dari iman. Turhujau uluan di huriyai. Amang niku. Idia do tarsuraton niku. Jangan mengada-ada dong. Tapi lamu pelajari, lamu sulikiti. Adong do memang tarsurat. Alain, nang di Alkitab. Di Al-Baqarah. Di kitab suci ni halakan. Nekudok songonon. Jangan kita ikut-ikutan dengan istilah seperti itu. Alaiku pemahaman do adong di kita. Alani idu asahudo dan pola ikut dohono tak kebersihan setengah iman. Ale molo pita jaga kebersihan ni atong namar ekologi do hita. Sudi akka pangisi natino pani debata tak ajak tapaloas marulupulup mamuji guarni debata. Alani bagaimana kita mengindahkan akal lingkungan hidup atong tugas ni akan naporsia doy. Unang egois kita na manguluan. Hita marid di markur kita bagak di huriat tau. Alay di luar pe tapaloas ma. Alo gui pe lo mamarede. Aka pidong pe lo mamarede. Aka sungai pe lo mamarede. Sudima aka jadi-jadian ni debata. Parsidoho ma mamuji guarni debata. Marhite-hite kita melestarikan di bagasan lingkungan hidup ta. Amanginal tugas ni aka halak naung madai habal gaon ni
debatado. Atong di tonga-tonga ni ngulutan parpesal memanggorahon. Naing ma tugu hita madai makilala alay dohonot tama bolong ma roha biar doho lomos dalam hidup kita panarihono ni debata na sangat luar biasa. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan hurajumi hamido dengan ibasam hupakilalaho kami do pangaramotiomu buy hami taripar di bagasan obason di bagasan lasniro. Tuhan takas do di idaho hami namar pungu di sot Tuhan imaruas ni huriam namasihol do hami di parsauran nauli nadinggan laos masihol hami marsaurap do hoto nuaing petuhan nunga ditangiho kami hatam nabadiay gudang matutunay si ulahonon nami songon akan naporsea hami asa tutong mia kami di bagasan las niroha mia kami di bagasan sukacita nasiakoy homa Tuhan nama parmudu-mudu hami laos ditaringoti parpesal medo di bagasan obason habal gaummu dijadi-jadiamu na sangat luar biasa alani unang paluasami lomos unang paluasami madiar Tuhan ainunga dijadi hoko saluhut nariko di tonga-tonga ning ulu nami laos tada panarihonommu doi Tuhan atong homa nama dongani hami homa nama ngaramoti hami disudi akka perdalanan ni ngulu nami ali Tuhan nami hupuji hupasanga pami maho disudi akka padongani ommu takas di idaho Tuhan amanami inanami nang marpungu di bagas corom nabadion ramoti mahami Tuhan pasu-pasu mahami Tuhan di botohodo saluhut akan na rikot di bagasan ngulu nami alani huapeho kami matuho asa homa na mamasu-masu homa na mangalihon akan na rikot di tonga-tonga ni ngulu nami amanami dohot ina nami Tuhan parrohahon taili bereng manasida asa homa na mamikirhon akan na rikot dalam hidup mereka sehingga mereka merasakan sudi akka perdalanan ni ngulu nunga diatur hoko atau kupasahat tami ma Tuhan amanami dohot ina nami saluhutna alay na umarga Tuhan lam tabay hai pason lam tabay gugu di amanami ina nami dohot sudi hami na marpungu di son asa marhidi di hai pason do gugu na siakoy boy do pehudu di hami akka perdalanan ni ngudu nami asiroh ham Tuhan sahat di homa hami saluhutna hutang yako kami di Tuhan saluhutna akka program kerja na adong di huriam HKBP Kebayoran Baruon homa Tuhan na patulusani ho Bartolomeo ni Roham di perdalanan ni Huriamon homa Tuhan na patulusani ho Bartolomeo ni Roham asabuy mardalan Huriamon di bagasan las ni Roha dohot di bagasan nani halomohommo hubuak kami matuho Tuhan sudi akka parhalado ni Huriam ramoti pasu-pasu jala pargugui masudi akka parhalado ni Huriam asa marhidi Tuhan lam manada na sida di akka pabahenamo rodi sudi akka namakubasi di tonga-tonga ni Huriamon homa Tuhan nama dongani homa nama masu-masu song-song ni nang uluan ni Huriamon Tuhan homa nama dongani pasu-pasu asa tungboy manguluhon Huriamon ho Bartolomeo ni Roham sudi ruas ni Huriam nadong di HKBP Kebayoran Baruon hupasahan tami matuho na talumubi Tuhan na tongon di bagasan parsahiton dang tarhagwara kami marsada-sada alay posdo rohan nami Tuhan ditatap jala di dahodo akaruas ni Huriam na tongon di bagasan parsahiton dohot na hurang hipas pamatang na pamalumay jala pasiko mahay pason na sida asa totong boy na sida marlas ni roha tutiki nanengro marningot tami Tuhan di akadongan nami ruas ni Huriam na tongon marulang tahun kelahiran di bagasan sa mingguon tuho mahupasahat tami Tuhan tabay gajang ni umur tabay hai pason di bagasan ngulu na sida suang songonin ang akka ruas ni Huriam na tongon marulang tahun pernikahan di bagasan sa mingguon pasu-pasu rumah tangga na sida asa gabi rumah tangga na marsangat dohot na marlas ni Roha sudi mahami Tuhan talumubi mahami na marpungu di sot Tuhan ahapin na tubo di bagasan Roha dohot pikiran nami hupasahat tami matuho asa homa na pasikoponi marhite-hite asi dohot tolong ni Roham asa tung dapotan akaragam nilas ni Rohami di tonga-tonga ni ngulu nami godang nai akka pangiduan nami ala hibul do Roha nami pasahat totuho sakak mo manatulus asa gabi makorhon las ni Rohai di hami saluhutna mauliate madiho Tuhan amin. Mari deh tak .
tanpa sahak mapiliat na tuadopan ni di batang martang yang mahita. Ali di bata ama namin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na kutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asaw para siya kami pilihan o pati bulo na radyo mo dito nga to nga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhidete todim. Asalam utada hami kudang ni sileo-leo mito hami. Asalam girgir hami mandok maulihate tuho. Marhidete Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajon, say sao malomo ni Roham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siya pari. Si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tungami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dami. Jalo hamu ma pasu-pasu siang Tuhan debata. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debata maho. Di sondako Tuhan debata mabogina tuho jala asi marohana midaho. Tido pako Tuhan debata mabogina tuho jala di pasar homadamena. Tutodim. Amen.